thainai kawibo tingmik-e, kawibo tingkum-e, khatdi alangjiu withubo tingmik-e, atu nui-e. Haikumbo gu tingmik kawibo tingkum kasan daolubo hai palamna Rapiu tu thank you-e. Agu leader maidung, pastor, deacon maidung, thainai function gu arrangement committee dung kangtu palamna thank you wan khai-e. Khatdi wang bambo aram namna maidung, khang mathiutu Rapiu tu thank you wan khai-e. Tingmik kawibo thiulo. Chiujiu haikum tingkum kasan thiulan makjiu, i haikumbo tingkum ka haikum ronna makjiu, tingkum chiu tadkhang miboga, ai ringting Rapiu kasanna lungkhang-e. Chiuboga, na Christmas de ai speaker wa de ro simakdi chap khang khang wena, tingkum kasan gu ngi chiuboga, speaker chiura di, hoina di haikumbo mari luan aram church na committee dung ram tu khailo chiu khailu sa chunwi diang lena, tingkum kasan gu adao khaibo lemna chunwi lu khai-e, ira wala di simakge, chiulena di achunwibo income sila bamme, i hai, chala ro hai, mai thiuga hai, u aro sangga hai, tu khaode. Chairman khusi permission lu khai niude, public kang khusi permission lu-e. Ina khuai de ni la daolangme haibo leng, poina kading khai bamme. Ina la daolangme, poina di kadung lu-e chiu public tu di permission lu leng-e, thank you-e. Chiua, haikum tingkum kasan gu aliu ting manai, haichiujiu thinleng phiu tingga aliu gu pastor niu haibo ladkeng sa dinkhai-e, i Bible gana chiu pakhan de harao kabo-e. Chiudai nadi Bible bam rangga aleng withubo Bible bam chiusa haisa-e. Pana pa paliu aliu tingga, o, haibo sa, silangbo Bible bam de, haikum haibo Bible bam lukhai, haibo thinla thiukhai, ladkeng thiukhai chiujiu, mathiu lu pa khan khai-e, haichiujiu khai-e, haibo wichang-e, tingmik wibo chiusa, tingmik wibo nai, Rapiu Jesu wan-e sa no, thiukhai sa chiu-e. Tingmik wibo hai, Rapiu Jesu wan made, dana, withubo tingmik sa Rapiu Jesu wan-e, aliu leng withubo tingmik sa Rapiu Jesu wan nang khai-e chiusa, machin wijiu niba khai-e. Haichiujiu Dinron mai 11 gu 7 gu ladbam gasa haisa chiu dinkhai jiu arao kabde. Tingmik kawi daojiu nachun wisai, sisi wi khatde. Nangniu lungkhai mibo tingkum hina jengniu wankiu lulo. Nangniu watheng khat ringbamdi sairabo ting sira sisuang theng-e, chiubo maningtao lulo. Siga wakhatdi machun suanda ba hamibo-e, hamibo-e. Wide, leader thiukhai na wan tingmi na pikhai-e, chalui thiubo dungkang na thiumi pikhai bamme, scripture paomi, kumne, chiudi wasa chiuboga, Bible pao hai kiubo kumba, haichiubo bamme, chiujiu na Bible pao mahina khangbo kumsa. Chiu, dinsa, wasa maluba, thainai agu topic pibo. Aramga theology tad maidung kang si keng bamme, wasibo dung kang si keng bamme, agu leader maidung kang-e, haijiu ga mari dinsi bamme, ngu bamme. Chiubo ai tunriba wala di dinsi makbo, maina kumbo gu topic raorabo chiu hai, i alung chariu-e, naniu chari bamna ladkeng i di pangam mai chiura, num makge, chiudi, aleng kakheng thiukhai bamlo chiu sise dinkhai-e, haichiujiu, kasin karen thiua, tingkum chanai, chiudi haibo tingmik kawibo sa, thin gu ladbam sa, chunwibo sa, mathiu pa dinkhai raibo-e, haichiujiu mari dinsan na makga, chunwibo gu tingmik di i dinkhai ni-e, aram maidung, namna maidung kacheng kana khang mathiu na pa i dinkhai ni-e, palambo, nda kumsa, thaiga, Chiujiu singbang kaokumjiu tadtao lakge, abuiniu, ira panna abuibo, abuiniu, sikar tani, singbang kadi kaokum lu pui kisi ni de ram pui khana tane. Sichang ga hai, aliu kinamai, so thengdi bamde gu kinamai de, namjabo ka ngai lan, namjabo ka, anao jeng ngai lan gu. Paosui wangpiu, paosui wangpiu na ram kala kala lan de, sichang, sinan paona ram san siak lan de, limna thon kiu-e. Ki tamai wangmai bam wan thengdi tani, wanglan de sibo singwang sa limbo ram san lan de na, sibo singwang bam bamniu. Nakha i Tamenglong wanglo tasing phuidane padi, siluang bam bamniu, luang mare la chiujiu, tingsa sina, nri pona pade, palo duang duang lo duang tao khabi, kumai su, simsa ra kumni liu, mare, haorai thengba, thengsiba ronna, ronna, thengdang taliulo pa, ronna de, rok ta khabi kum khoni, ran sane sai sai ring ring, nri na duang lan, duang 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 ta, khabi, duan kum ma ronna, iken si lan na, ran sane, i piu na so, khailo, kikhun maidung asu tian thiudro chiu-e. Chiudaina, tian ni gabo, chiusi mampui ki kham bam ha. I si banai pano, paga banai sa maipui maidung pangsai sungdi singkhen lunglo. Sikum ma pa laobe, saikhen ma pa, saikhen ma kin pa, asana thaichari pa pa chiujiu, maidung sa jiu pa duang khaine. Duanglo, sibo sa, i tingbi si lana, kamkhai bo liang rane, kamkhai ne. Akan tuang hamai than si, chiu kabo pa, bo, riphiang di, chiu ngai daola, kheng chiu daola. Chiu i tingbi si si ba. Chiudana, chiu kamiao wa, chiu di kung si dana, si banai sa. Singluang sa, duang khailo, hamai than akan tuang sin sin, lenglang ni le, hamai than dang khan sa du wa, sing ga le, sing kuk, singluang si, sing siang le, singluang sa, di sa, sing ya kane, hai kuk kane, i alung chari di si, ye lu, i ni, mai, mai, i ni. Chiu bam maga, sun di lo wa, suan, dienji raga, ameng khuan sa, pung sum ning thang, lo ga, chiu de sai, ngai wang me, zang sa de, zang jiu, chiu kumlan, aphi tang se, ye, di, nangniu kha di khalan nang rao de na, chiu di mak dao la de, hai ga na din ne chiu ra rao de din mak, electric sing lu sa, haichiu si dao la, haichiu ngai, chiu si dao la, chiu sa, ngai na, chiu, alai haichiu, ngup na, lai na ka tao na lo, khai sa, kuk khai de, hin sun ji lo sulan sa, suan sa. Katong chiu khangsa, chiu jiu le, ji le, ai, nduanai, alai chiu, tui de dalao, alai tingmi wiba thiu dalao. Apum ma, kamiu na doctor jiu mi di wangchang sa, thanai alai ra, khai dam khai ye sa, alai tingmi wiba khat dao e sa, dinkhai ye. Azai i gu, chiu, kamiu pa, kamiu pa, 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 de, wa, chilai mak dai mak ba, bentang chiu sa, da chun i ga dinkhai ye. Chiuluo bam ma lanai sa, tingmi wiba chiu sa, alai tingmi wibo gu lung khatsi di leng khai bai. Lanai, thoidam mana, sapiu, thoidam mana. Ei, atan magu chest number jiulo, liu samriu khat de, chiu. Samriu khat rabo, nji-e na. Chiu tamang chiu ni-e, chiu kumlo chiu ni. Chest number nji han nji-e, chiu khai de. Chiu khai de. Wi salan de, wi de. Oh, pagu result pa bam de. Chiu de. Oh, chiu de, chiu khai bo. Result pa bam de. Chiu de. Zai i sao ma. Anai roloi ma, roloi ma, ma, ma. Si na, wi na. Chiu koi na kep khai ni ma. Anai roloi ma, ma, chiu wang na. As, alai tingmi tingjiu dao-e. Asani-e, tingmi wibo khatde chiu-a. Achiu-a, kumma tingmi wibo daobo sa. Rapiu tu thank you-e, kalo kalo chiu. Tingmi jina, maksai. Abang tu na ka thank you bamdu khai bame. Achiu-a, maleng tingmi kawibo daobo nai sa. Aisu si rankhai de, haisana, aleng tingmik kadibo si daode chiusa, dinkhai-e, haibo tinggu ladga, haibo Ecclesiastes dinron mai 11:7 gu lad bamkhai. Tingmik wibo daobo chiusa, nang ringting si rankhai de, nang leng kawi si daode. Nangniu wi tadla bam si, wi si daode. Thainai, tingmik wibo chiusa, apuibodung, apao di, apao di pangpang, ngamtao niude, chiudi Chiudi paoga Christmas hai para ra pade, New Year chiu pade. Apiu rankhai la pao nai apui, disi la pe sa, wang ngam la de. Thainai tingkum kasan gu haiga wanglan changjiu bamme. Lena majeng i-e. Danai, iniu haiga chalu thiu-e, thiuluga, apui maidung, apiu maidung, anao maidung, apiu kinam maidung tangga phui bamme. Hai agu pastor jiu phui bamme. Karaiga, antao bamme. Dao tao makge. Chiudi na, chalui thiujiu makum ma chiu tingga i chalui di thiu ngam la. Hai i hangki di phungai ni, chalui thiuluga, amik duina ngao bamne. Nangniu pa i simak wa dena hangki phung ngani panam kumne. Nangniu ngao ni de. Ne i mai de. Mask de bamne i amik duina la la khala kani de. Haichiujiu, palenna, karingting hai, magu ringting hai, tadjutjiu tad bamme, pahuan hai tadjutjiu bamme, aleng karingting tingmik kawibo bambo ringting ga, achun lui ga lung bam ralene, masat makum tao dena, haichiujiu lungkhaibo-e, aleng tingmik kawibo bambo lamlu haichiu lungkhai-e, pao maidung, piu maidung, haisana pao, daorai pao se, pangpang raoki chiu wang tani, haichiu changi bam ma chang ringlam chiude, haichiu thainai wang ahi lan tao chamlan matingga, saosao di leader maidung, pao maidung, piu maidung, pe maidung ngao lan de plenna, azeng iba, chun ibo gu sa, haichiu na pa se, i khai-e. Chiuda, Azeng i dena si dinkhaibo-e, ana agu topic pikhaijiu bam bam hai. Topic di pi-e, haibo si pikhai-e, lungkulan nubo si ntao-e, kabian na si pikhai-e, haisana parim kawibo si bam tingga, lenna, Bible bam ha, bam kam kam ha-e, jana, haibo si, Bible bam, pahina, ne tao khai jana, si bam si, topic tao bam sa, mari si, na bam si, ya, si, dinkhai la bam-e, mari na sa di bam gu na ting di, din tang, na de, walam di na hai, ting ne, luai ne, manung kariu ne, anai di, pri lang khaijiu bam ma rao si mak lana, pahuan na tan me, pri rao de malung kariu me, ron ta ku me, loi me, tui me, malung kariu me, ni me chiu, de, rao bam de, rao si mak lana malung kariu de. Chiu pahuan tan me, ni me, pahuan tan bam de, agu ringting se, mai hina, agu ringting se, ni me na, rao chang ra, aleng ting chang na se, loi ga, ni de, aleng pahuan tan de. Tanme no sade se, chalui thiu de, de pao thiu kum de, me thiu me, me thiu me, tala thiu de. Chiu kuma ani gu ni thiu thiu tai bamme de sa. Chiu de khai. Agu ladpuina, sam sikhaijiu, bam bam mana. Parin kawibo wasa maitu, manuk khaira kagenbo wasa. Khaira sa, tingkum raga, Bible thiu, Bible thiu tam khaira. Ralad thiu ibo, ralad thiujiu, ningsing makge. Rapiu gu Tingwang gu masan gu ladkeng wakhai lai aya. Luke 2 gu 11 gu ladbam ma wakhai ra. Manang gu ti, haibo gu ti, chakhuangjiu agu dimladna, lenna, ladpuina, metao kam ni lana, wan gu mari lon te, metao kam ni jiu, metao. Matthew 2 gu 11. Paliuniu kalung Jerusalem gutboga ngena hai papui Mary tu ngaode, sichiujiu paliuniu padung piujiu patu kahumde. Paliuniu paliugu kaliandung kasia maruta khatdi parimwibo waisa kalian thiujiu paleng khaide. Parim kawibo wasa chiusa, haikumma Arapiu Jesu hai, haibo gu relation na Arapiu Jesu mana wang mana palianna wasa chiusa paniude. No, dilan sai, tanai, aniu gu function chairman piu zan dinkhai re. Chairman piu, nang zan dinkhai lung ma ba. Ina haiga dinkhaiboga, ina chairman piu zan dinkhai nibo chiubo-e. Alungbo, pawi lungbo, pa nawang-e chiubo khatdi maidi si makge, pazan chiujiu thakmai si makge, papuina piu si-a thakkhai-e. Chiujiu na Arapiu Jesu lungwang rabo, Jesu lungwang raleng pazan chiu tha siang khaine, lungwang-e chiubo kasibo dung kang nade, wasa paru tao, paru maksai kachia rakang thinlujiu palumme. Pachubo chiu lungwang-e chiu mai di, haosuan di makge, gandiu di, kayuang ni makge, aniu mai hinatu, aniu chubo chiu-e. Arapiu chubo lungwang-e chiusa, wasa manuk khai raleng si phungwanglo kadin khailo, kat khai nibo papui Mary leng kat khaine. Haichiujiu wasa manuk wa si akhao kam jengna wasa parim kawibo manuk lo. Parim kawibo maru toi, kachia rangkang-e, wasa manuk khat rai phungwang sa. Arapiu Jesu pachu mana wang manai, haichiu manuk khat ni-e. Hai, sigana Genesis 2 gu 2 nai, 2 gu 2 3. Chiumakge, Genesis 2 gu chiubo, 2 3 chiubo. Genesis ga raokhaibo sa, 2 gu ladbam ma raokhaibo sa chiude. Jacob na, Joseph na Egypt ga chaguang thiubam matingga, Jacob pakibam ma lungwanglujiu pa sairaga dinsam tak kanui, haiga tingwang sisabo. Jacob sai nibojiu Joseph tu, Joseph na papiu khuga wasa maluk-e. Egypt maidung kangtu nang wasa maluk khailo, papiu tu temak raleng parim kawibo sa jeng atai dinlungjiu, haichiujiu gukhai-e. Canaan ram papao Isaac, Abraham, Isaac, Rachel paniu chapaikhaibo paliu kyga lungtadjiu sibo nai sa. Joseph na papiu tu wasa maluk khaibo chiusa, sibo nai jeng ataijiu pasu wasa maluk khaibo. Tenni makge parim nam mak raleng nam ibona wasa maluk khaibo haichiu, tadkiu mide. Sisa kakhao kam jengna, parim kawibo sa dinkhaibo lo chiusa, haichiu bam bamniulo, Jesu hai dinkhai ne. Haichiujiu wasa manukbo lamga kakhao kam jengna dinbo lo chiusa, haisa aliu kang chiukhai biniu khai. Haichiua, Haisa. Nsu, scripture pao puina se. Wasa manuk lam se. Dinkhai ne. Luke 24 gu, 24 gu 1 ga dinkhai nisa, ninai suan kalu maipuidung siniu paliu khuga tad, paliuniu kadienlubo parin wibo wasa se thinlujiu charao lamse tadsu-e. Jesu hai parin wibo haisana pachu mana wangbo gu nai gana wasa parin kawibo sa manabo nai se dinkhai-e. Sailan manai Mary Magdalene paliudung kangna se, Jesu tu saine, katu raoga phukhaine chiusa, Jesu saini basa parin namwi-e, namwibo leng maksai, tenni bamma dekhao ma chiubo paliubo, Jesu ringsu lanibo simakga, wasa manuk khai raleng se mawang-e. Chiubora maipiu khangne, sisabo tinggen jamiude. Chamjama pon piu lujiu bam makge, paliu kang wangde, phuidu phui ngam makge, chiudi na raokham se kalad sulani bamde. Haichiubo tingga, nangniu lungkang Jesu phui bamlo, Jesu haiya hade chiu tane. Paliu wasa kunglo manuk khaide chiujiu wangde. Chiudi na, pao hade chiudi na, siga paliu lungkang kalanne chiude. Haisa dekhao kam jengna, haibo ram masa aliu leng dinkhai gulo chiusa, parin kawibo manam masa lungwangboga, situ aliu chairman thiujiu lungsulo chiude. Paniu thainai function chairman thiulujiu service hai kamwi lungkhaide. Pa tienkhaibo gu wi liane chiusa, service se karu mi karu khaide, tien lamma tathui wangsa kamwi kamkhaiga, haikumboga zan tad function chairman thiujiu bambo, Christmas su simakge, New Year su simakge, chiu tien lamma tangsa, tienwi tienkhai sa, sibo kamwi liane chiusa ni papoi de chiu dinkhai-e. Chiudi na aliu lungkang leng, wa makum bam raleng bo, haichiujiu dinkhai ni-e. Aliu gu topic la sai chiuya, haiya, aleng pikhai bo-a, nang parin kawibo mai khuga maluk khailo chiusa, nanggu ringtingga, nangniu lungkhang rabo, dinkhang rabo, dinkhang rabo gu chiusa, committee nang sebo dinkhai gu niu-e. Chiudi na, nang pastor thiu bamma, nanggu ringtingga pastor dekheng yalo, nanggu tinglangga nang leadership luga nangjiu dekhao tinkhailo. Nanggu ringtingga tinkhai masa chamaino khuga sa parin kawibo maluk khailo sa. Nanggu ringtingga nang pastor thiu se, nang tien mina thiukhai hai. Sisa nanggu tien kam gana nanggu parin namwibo sa phungtad bude. Pastor na makge, public aliu tien thiu makbo tangde. Nanggu khailia, nanggu character kawibo sa, mai khuga nang biu lungnialo chiude. Haichiujiu nang biu lung, kabenbo dana aliu gu pari raopina, dinkhai kamne. Kabenbo chiusa nanggu biu lunglianbo sa chiujiu parin kawibo de. Haisaina bamkhai, nang leadership lujiu bam matingga, nanggu tien kathaosa, nang tien kathaosa, nang tien thiu mina thiukhailo, tienkhaibo naisa sisa nanggu parin kawibo sa, nanggu leadership phangga wi liane chiusa, isakbo wi liane, Rasilungpiu, youth president phung bamsa, youth deacon phung bamsa, tien mide chiusa, LRC pana sisa parin de. Nang, nanggu aliu ringtingga, lungmina lungkhailo-a, mai tagui lui-a lungkhailo, chari ngambo pui thiulo, kadin cham, samriu khaibo, kariuna, samriu khat tangba, aliu malam tu, kolo, haichiu, haichiu lunglo chiu dinkhai ni-e. Sikumbo puidung kang dinkhaibo sa, sibo gu lad bamma, Bible pakum makge chiu dinkhai de. Sikumbo gu ringting-a lungkhai sa, nang piu, nang parin wibo mai khuga, taikhaibo de, namkhaibo de. Maipuibo dungkang, lungmi lungkhaibo sa, nangniu leng, nangniu gu parin wibo sa, mai khuga, manuk khaibo de. Napiu san makge, akhang aliu di san makge, jampao lu de san makge. Nanggu ringting-a, kawi tienkhaibo maisa, tienkhaibo sa, karim kawibo sa, mai khuga wasa malum khai-e. Chairman thiuwa bamdung khang-e, chiu ye kabu. Mari ruan sa sui ya chiu dinkhaibo-e, nao phung pitu suan mai, donai tingkhai ni ta tingkum kariu kasan tingkhai niba, aliu simakga tingkhai niba, sikum maram masu di, dilan hai, anam nai tien mi khaide, haisana, katheng kadi majuang paojiu, anam tu tien mi khaide, kaluang maidung khang nai thiura sarabo halai, leader thiubo pakaji-e, chiujiu, chala chalui ronna, rabo ronna makde. Nanggu khiulan phungpad ronna makde. Nanggu khailiak, nanggu character, tienkhaibo, tien mi khaibo sa, sikumbo sa mai khuga karim kawibo lunglianlo, tai khailo chiu, lingbo liu-e chiu, alungchun na makum tao-e. Chiujiu lungbambo karingting ga, aliu hai, aliu ringting dunna ga mai. Ringting dunna lungga, aliu lungmi lungga nai bamme. Rasi lungpaona din jeng-e. Aliu lungmi mina lungrabo-e. Lungmi na lung ha, kadih riga lung ha, tinggen kalai leng chiude. Chiu kumma, nji lene. Aliu lungbam matingga, kadihpiriga lungbo hai, tingkum kai khatdi lungchang ma lungchang mak ma chiulo, loikhai ga mi-e. Haichiu aliu gu ringting hai, kadun ga pabo kalungga, i di suan makge, i dok sa khao-e, i dok sa khao-e. Na chiudi Bible la sa suiya, topic la sa suiya, dinbam masa, i si piura kamlo de. Nangniu se soi chiu kumai. Nadi, i alungchun ga, karingting ga lungbam mating ga, agu khailiak, agu character wibona, mai khuga kawi lunglian khai-e, chiu pakum ma lungkhai chiujiu. Haikum tingkum 2021, 21 gana sujiu, aliu gu ringting hai kasiam lujiu, lungkhang lan gu ringting hinaga, lungmi mina lung-e chiusa makum bamkhai chiusa ringkhai-e. Haichiujiu, nangniu sabo tienkhaibo, ai, haipiubo sai, rinlam sai chiude. Nangniu tienmi mina tienkhai sai, chiu chairman chiude. Chairman piuna anam masu jubo chiubo sa, haiya bam made, pastor nai chairman bo akhat de. Na, chiubo sakbo su i ro wa de, na, sapla kum dem care sibo, papu bam leng-e. Chiude nadi, nang kalung matingga, nangniu leader phung matingga, nang gu leadership ga, piu mira, pastor niu tien bam maga, rapi piu mira, maksai, dede tien bam matingga, society gu, church gu, program pad hina hai, tien mi niu tien lo. Leader maidung kang na tien lo chu phuibo-e. Arapiu niu se phui bam made. Arapiu niu nangtu lung riao de, phui bam made. Hai, pastor niu jao saklo, ma khaini thiulo, palap thiulo, chiu ronna khao de, ai, pam de, chiu bam da. Ade na kuma, chiu ma. Mai lo, mai khaga taliu lo, chiu sa, sia karing sa ta ne. Chiude na, pastor thiubo ngamkam sa, pagu pulpit lumi na lulo, pamai lu kang lu lumi lu khai tingga, ai, haiga pastor ra, tatien thiu ni-e, wahina ntha ringa sa, chamai na tu si, kam tha mi-e, chala si din mi-e, chiubo sa, din mi khai ni sa, suan khai ni pat nang ring, mai kua nang jiu ni-e ni de. Chairman akhat na, jao ki sang ma, kalo te tiu ma, wa te tiu ma, pamai maidung kang tu, panam maidung kang tu, hey, kasan na lunglo, haichiu lo no, chiulo, yin ni na tien khat lo. Chiu hai, pastor nai, chairman sa, akhat de. Chiangdi saki thiuba, chiangdi kha, mai chiangdi kha. Changne akhat de. Chiujiu anam tu ju kane de. Chiujiu nang gu ringting ga anam tu ju bam bam ma leader maidung dindiang mabo, pastor nai chairman tu lun nam me. Chiujiu dindiang mabo chiangdi kane de na wa bam la de. Hai, function chairman thiu bamdung kang gu chiangdi akhat de na society function pabo gu wahina lamga, agu makum ga, agu study ga, haichiu hai dindiang kum de, dinjun, dintuan jun ni ma si ma de na. Chiudi, nangniu chiu-e, chiu mai, chiu gu mai na. Bible gu relation sa sui haibo. Nang parim kawibo wasa manuk khaira kadenlo. Chiujiu mai khuga wasa manuk khaira leng kadenjiu bam bam kadenlo chiubo sa. Nsu Rapiu Jesu lungwang masa. Lungwang de chiubo sa. Bible ga dinsuang khaine, Isaiah kakibo 6 ga bam chang de. Sisa lungkhaibo de chiude, tingtheng jeng wang piu-e, ngampari ri wang piu-e, hai karaibo si, kanambo si, aliutu lura wang nganibo piu-e chiu raokhai made. Haichiubo piu subo dinsuangjiu khai de. Sibo piuniu haibo ladkeng iniu aliu khuga dinkhai de. O sailan manai si wasa thiulujiu manuk khai raleng. O lungwang manai si wasa manuk khai raleng wang-e. Sailan manai si wasa manuk khai raleng wang-e. Dekhao kam jengna, pabo Alpha Omega, karaibo khatdi kanambo, chawang dungwang chawang. Haichiu piu gu wisa aliu chamaina khuga, mai hina khuga, kajin khailo lunglo chiubo sa, haibo ladkeng haibo text na chiu dinkhaibo-e chiu, chiu pa dinkhai-e, chiu. Sikumjiu naliugu kabenbo nbiu si maidung masuangga thaoben khaijiu, naliu tienkam kawibo ngaolujiu, tinggen lam bambo naliu piu situ wanlura naliugu kabenbo nbiu si thaoben khailo, chiubo sa. Chiujiu na, haisa ntu, haibo se de, ringbo gu si de, haichiujiu aliu leng lungwang khaibo piu sa, aliutu majang khairabo piu sa, parim kawibo piu gu rim dinkhai bambo gu sa, haibo Bible ladkeng na lupad dinkhai bam sa, aliu kuasiu dinkhai de. Chiujiu na, aliu hai, haikum lungkhang lan de, tani hinatu ngai ni khai. Chiujiu na lungkhang lan rabo takum ga, aliu tien kawibo, aliu rim kawibo, hai namki ramma rim kawibo chiusa. Mai khuga namki namzan ga, India ram lungga, kadih ram, kadih tingga, aramma nbiu kawibo sa, Indian kai. Tamenglong kiulo, Delhi tadlo, Imphal tadlo, haiya bambo lungchun cham, town meng tadnibo lungchun cham, idi chiude, idi chiu haibo lungchun chiu maklo, la tu-e. Town nkeng meng tadbo lungchun cham, idi na, kawibo ngao hai, kawibo luni, haisana, town ta hai, town ta nibo gu sa, kheng di chiu cham ni, chiubo chiu bamme. Chiujiu na, nangniu kheng chiu mai chiu mai, na, haiya bambo lungchun na cham makge. Chiujiu na, haikum, tingkum kasan sulan maga, aniu, namki ram mana thiujiu bam bam ma hina hai, nkeng meng tadlan matingga, aram mangiu lungnian khai, namki ramma jiu haibo, namki ramma chiubo zan gana, aram tubo, ma hina chakhuang thiu-e. Chief Minister se chakhuang thiu-e, DC se chakhuang thiu-e, kheng kadi mi hina MLA dung kang, namki ramma chiubo chakhuang thiu-e. Hai, Delhi tadlilo, Bombay tadlilo, Delhi tadlilo, Chennai tadlilo. Namki ramma chiu haibo, namki ramma kasibo namme. Tacheng tadda si rai, Christian thiu si rai thubo namme. Chiujiu, namki ramma chiu wa DC makge, katadlo. Leader lai langga kakheng thiura, dukhaira, mahai, kheng, nangna mari raokhaira, chiubo sa, aram sa, king na made. Chiujiu na, kawiboga, hangrim, namkhai leng kamkhailo, akina maidung, apao maidung ma tala ngam makge, aniu di tala ngam makge, nao rai na di, keng tala, kamsi lan tade. Nabo nangniu ba ladriat sibo niang de, theologians niang de. Chiujiu na, tad bam maidung kang ha, Pawiboga nangniu rin pawibo nam tiram nam rin namwibo sa. Manam khai sulo, lukhai chia sulo. Aliu ringtingga, ringga lungbam rabo-e. Karingtingga, wiya lunglujiu, wahina pathuibo bambo tingga lungbam raleng. Chiu ringkhaibo-e, nai pithiu-e, i thainaibo aleng ithian rong-e, i thiu dena, pari rong theng kaise, jiniu si bamsi-e, haisiniu ithao si, theng khang ni tingga, wahina, khuga kheng la si bamme, dena, i, ga, achiu rao khan tao na de, dena, nangniu liu, lunglian maidung thiulo, wahina ga, tathuibo gu lungbamlo, achiujiu, kadunboga, i haibo la, achiu dinkhai tao na de, committee na, ba, ladkeng hina i, nai, ruang chang mang lo, jadai na, nai, committee na se nai, ruang mang chang mang na, jadai, chiude na di, lungkhang na, na ga, aniu ri kawibo na, mai ga, haobianjiu, lungjiu, bam mak khe, tingmi kawibo sa, aliu lungkhang-e, nsat lujiu, lung mak khe, chiujiu,